Hai rimchaksoa sakantikon angni channel-ona, nemi dal·gipa video-na angni biming Dolson Disangma ong·a. Inde ripengrang da·alni video-de uan je an·ching maikai Gmail account bang·e kulina nanga. Jeko aganode Gmail account an·ching kulieba da·oba tai maidake kulipilna man·gen. Chong·motan ripengrang an·ching skanggipa step-o ba first-gipa step-ode an·ching maidakana easily an·ching Gmail account kulina man·aia. Degeming uni ja·mano ua Gmail account-ko jakkalaba sign in ong·e donga ja·mande Gmail account kulitaina an·ching on·tisa dingtang process ong·a aro neng·nikanirangko man·a. Degeming na·song changjagenchimode na·songni gimin important ong·gen ripengrang. Degeming jerangan changa uarang skip ka·angna man·a. Degeming changgijarangni giminsa anga skiatenga. Degeming angan two process jeko aganode minggining tips and tricks-ko na·songna mesokatgen. Je an·ching sagipade uan Gmail account through ba Gmail application through anga na·songna mesokatgen aro gnigipade uan Chrome browser-chi re·angeming maidake kulina nanga uko anga na·songna mesokatgen. Degeming an·ching skanggipa Gmail application-ko open ka·bo, uno an·chingna indake interface ong·gen. Uni ja·mano iano na·song nikgen ne ripengrang. Iano na·song nikenga ia three line, degeming ia three line-o na·song sikdepna nanggen. Derege sikdepo unon an·chingna darangna derege interface ong·gen. Degeming na·song iano nikgen ne ripengrang. Degeming iano na·song setting nikgen. Ong·jaba na·song angnade da·on derege mesoka. Degeming iano angna setting mesoka. Ong·jaode na·songna iano ka·machi scroll down ka·ode iano na·song mesoknaba donga. Degeming setting-ko na·song skanggipa am·bo, uni ja·mano ia setting-on derege sikdepbo. Setting-o sikdepatan ja·man derege interface ong·gen ripengrang. Uni ja·mano na·songna derege interface re·bagen. Add account ineming na·songna derege add account-o na·song derege sikdepbo ne ripengrang. Degeming na·songnade haidan derege mesokjanaba donga. Skanggipa na·songna katani kata iano ka·machi scroll down ka·o, iano derege sikdepeming iano na·song ka·machi derege scroll down ka·o, derege ka·machi scroll down ka·o iano setting nikangaode ia setting-o sikdepbo. Setting-o sikdepan ja·man na·song mai dakna nanggen, degeming na·songna dingtang na·songni Gmail-rangko mesokgen. Uni ja·mano na·song dabatai three line derege konao donggen. Ia three line-o sikdepbo. Uni ja·mano add account dakgipa na·songna ong·katgen. Ua add account-osa na·song sikdepna nanggen. Da·ode anga setting-on derege sikdepna, unon angna jol derege iano plus eming add account re·baia. Iano na·song derege nakatgipao na·song sikdepna nanggen. Degeming anga da·o sikdepatna. Uni ja·manon derege interface ong·gen ripengrang. Uno mai dakgenna na·a iano nikenga add new account. Ia add new account-o na·song sikdepbo. Uni ja·mano iano na·a jeko aganode nang·ni Gmail-ko. For example-na ne, nang·ni Gmail-ko jekoba na·a, for example-na anga da·o na·songna maibai mesokatna Sangma. Derege, for example-na ne ripengrang, degeming iano anga iako on·aha, uni ja·mano Gmail, uni ja·mano .com-ko na·song derege sebo, example-na, nang·ni Gmail-ko na·song gapatna nangja, for example-na na·song jekoba gital dakeming sebo, uni ja·mano password-on derege sikdepatbo, uno na·songko redirect dakangaia ripengrang, da·o anga iano password-on derege sikdepatna, unon derege redirect dakangaia ne. Degeming iano na·song da·o niknok derege interface ong·aha. Uni ja·mano iano na·song derege iano nikengahabamo Gmail. Degeming ia Gmail-chide an·ching jakkaljawa, mainanoba gitalsa Gmail kulina am·engajokona uno iano create new account iano sikdepna nanggen. Degeming ia create new account-o anga da·o na·songna sikdepeteming mesokatna. Degeming ia create new account-o sikdepo, uni ja·mano da·ode na·song nikengahabamo ia first name, degeming last name, username, uni ja·mano password, degeming iano confirm password, uni ja·mano next dakataibo, uni ja·manode save dakataibo, chu·gimikkon na·songna sign in ong·ainok ne ripengrang. Degeming ian na·songni Gmail account neng·nikaniko anga ma·sienggnok ineming chanchia na·song. Degeming da·o an·ching re·na number 2 process-chi. Degeming da·o anga number 2 process-ko na·songna mesokatna. Degeming ripengrang number 2 process-on ong·a bilongen easy aro na·song Gmail account kulian baksanan na·song joljol YouTube account-ba jol na·song kuliangna man·gen, maming neng·nikani gri na·song kuliangjolna man·aigen. Degeming da·o anga na·songna mesokatna number 2-gipa setting-ko. Jean bilongen easy aro na·song ianona re·baeming joljol na·song Gmail-koba create ka·na man·gen aro YouTube channel-ba joljola na·song create ka·angna man·anggen. Degeming an·ching Chrome browser-ko open ka·na nanggen. Uni ja·mano Chrome browser-ko open ka·o an·ching darangnan derege page open ong·gen ripengrang, derege an·ching darangnan page open ong·gen ne. Uni ja·mano iano na·song sena nanggen youtube.com. Degeming youtube.com ine sebo, www.youtube.com ine sebo. Degeming ong·jaode na·songna derege YouTube logo donga, ong·ode derege YouTube logo-o na·song sikdepataibo. YouTube logo-o sikdepata ja·man derege interface ong·gen ripengrang. Jean an·ching first, jekon an·chingni mobile-o first-gipa Gmail-o sign in ong·e dongengachim, ugipa Gmail-ni logo na·songna derege interface ong·gen iano konao, iano anga da·o na·songna. Iano na·songna ia konao na·song My Gmail-kon jakkalengaba Gmail-ni logo-ko niken, ong·jaode sign in ka·kujaenga, ong·ode sign in ka·e ra·bo. Uni ja·mano iano na·song indirege logo sikdepbo, logo sikdepan ja·man na·songna indirege interface ong·genba ripengrangmo. Demo iano na·song nikenga switch account, ia switch account-na na·song sikdepatbo, sikdepetan ja·man iano da·o na·songna indirege interface ong·gen, iano na·song add account ineming chone na·song niken ne ripengrang. Demo bachiba re·angaha da·o, anga da·o password-ni mesokatna. Derege ia switch account-o sikdepan ja·man na·songna derege interface ong·gen. Degeme iano add account nikenga chone. Ia add account dakgipano na·song sikdepna nanggen. Uni ja·mano da·obatai na·song ianona re·baeming add account-o na·song sikdeptaibo. Sikdeptaia ja·man na·songna derege page dingtang dake open ong·gnokna ripengrang, da·o anga na·songna mesokatna. Deme ia add account da·o anga sikdepataha. Uni ja·mano na·songkoba derege redirect daken. Uni ja·mano on·tisa sengbo process ra·enga. Uni ja·mano na·songna dingtang dake page open ong·gen. Uno na·song maiko dakna nanga, anga da·o na·songna mesokatgen. Degeming iano na·song nikengabamo email. Uni ja·mano da·o na·song ka·mao nikenga iano create account. Ia create account-o na·song sikdepna nanggen. Da·sio mai dake Gmail-chi nikachim uan degen apsan process Chrome browser-oba, uni ja·mano iano sikdepbo. Sikdepan ja·man for myself dakbo. Uni ja·manode uan apsan process ripengrang, iano na·song sebo na·songni maibako jekoba na·song Gmail tarina sika ukon derege sebo, uni ja·mano last name maiko sena sika ukon derege sebo. Uni ja·mano next dakataibo. Uni ja·mano date birth-rangko na·songko select ka·china agangen. Uni ja·mano gender na·a me·asa ong·ode male-ko on·bo, me·chik ong·ode female-ko on·bo. Uni ja·mano da·obatai next dakatbo. Uan na·songni apsan process je na·a first-o mai dake Gmail kuliachim uan deregen na·a apsan process-on na·song kulina man·gen. Mangmang na·song nikjaengana badiachi re·eming Gmail account kulina nanga uko ma·sijani giminsan anga na·songna aganatenga. Degeming iasan ripengrang, degeming angni channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro nikenggipa bell icon-koba press ka·bo donbo aro na·a ia video-ko name nikamin nikja comment ka·eming aganatbo aro degeming na·a YouTube channel kulianikoba ma·sikujaenga ong·ode anga 2020-oba na·songna anga ge·sa video-ko bikoratgen, degeming sakantikon mitela.